sola candidato che ho successo silentiti Catalin. Do coran gratulojn al vi kaj bonvolu ekde nun aldoni al via biografio. Ne ekzistas co du nivelo, kompreneble kiam ekzistos ni denove invitos lin, kaj mi aldonu ke li ne estas la sola akademiano kiu kontribuis por la altigo de la prestiĝo de tiuj ekzamenoj. Mi precipe dankas vin pro tio. Kaj unu el miaj ekzamenantoj